Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yoriza Sadifa dengan NIM 2207135957. Baik, di sini dalam video ini saya akan menjelaskan tentang sejarah masyarakat Melayu. Asal-usul bangsa Melayu merupakan sesuatu yang sukar ditentukan. Walaupun terdapat beberapa kajian dilakukan untuk menjelaskan perkara ini, tetapi kata sepakat antar sarjana belum dicapai. Secara umumnya, terdapat dua teori mengenai asal-usul bangsa Melayu, yaitu yang pertama itu bangsa Melayu berasal dari Yunan, atau yang biasa dikenal dengan teori Yunan. Dan yang kedua itu bangsa Melayu berasal dari Nusantara, atau yang biasa dikenal dengan teori Nusantara. Selain itu, ada juga pendapat yang mengatakan bahwa orang Minangkabau itu berasal dari pada pengikut Nabi Nuh, yaitu bangsa Ad yang mendarat di muara Sungai Jambi dan Palembang semasa banjir besar berlaku di bumi, tetapi pendapat ini masih belum mendapat bukti yang kokoh. Teori ini disokong oleh beberapa sarjana seperti R.H. Gelden, J.H. Kern, dan J.R. Foster, J.R. Logan, dan Slamet Muljana, dan juga Asna Haji Omar. Secara keseluruhannya, alasan-alasan yang menyokong teori ini adalah seperti yang pertama itu kapak tua yang mirip kepada kapak tua di Asia Tengah di Kepulauan Melayu. Perkara ini menunjukkan adanya imigrasi penduduk dari Asia Tengah ke Kepulauan Melayu. Yang kedua, adat resam bangsa Melayu mirip dengan suku Naga di daerah Assam yang lokasi wilayahnya itu sempadan India dengan Myanmar. Yang ketiga itu bahasa Melayu adalah serumpun dengan bahasa di Kamboja. Untuk lebih lanjut lagi, penduduk di Kamboja mungkin berasal dari daratan Yunan dengan menyusuri Sungai Mekong. Berhubungan dengan bangsa Melayu dengan bangsa Kamboja sekaligus menandakan penelitian dengan dataran Yunan. Teori ini merupakan teori yang populer, yakni diterima umum. Contohnya dalam buku teks pengajian Malaysia, adapun menyatakan nenek moyang orang Melayu itu berasal dari Yunan. Berdasarkan teori ini, dikatakan bahwa Melayu datang dari Yunan ke Kepulauan Melayu, menerusi tiga gelombang yang utama, yaitu orang Negrito, Melayu Proto, dan juga Melayu Dutro. Gelombang pertama dikenal dengan suku Melayu Proto yang berlaku kira-kira 2500 tahun sebelum Masehi. Kira-kira dalam tahun 1500 tahun sebelum Masehi, datang pula gelombang kedua yang dikenal dengan Melayu Dutro. Mereka mendiami daerah-daerah yang subur di pinggir pantai dan tanah lembah di Asia Tenggara. Kehadiran mereka ini menyebabkan orang-orang Melayu Proto seperti orang-orang Jakun, Mahmeri, Jahut, Temuan, Biduanda, dan beberapa kelompok yang lain berpindah ke kawasan pedalaman. Justru itu, Melayu Dutro ini merupakan masyarakat Melayu yang ada pada masa kini. Kedua, orang Negrito. Orang Negrito merupakan penduduk paling awal di Kepulauan Melayu, dipercayai berasal dari golongan Austronesia di Yunan. Mereka dikatakan berada di sini sejak 1000 sebelum Masehi, berdasarkan penerkaan arkeologi di Guaca, Kelantan, daripada orang Negrito telah diperturunkan orang Semang yang memiliki ciri-ciri fisik berkulit gelap, berambut keriting, bermata bundar, berhidung lebar, dan bibir penuh, serta memiliki ukuran badan yang pendek. Keturunannya orang asli di Semenanjung Malaysia, Dayak di Sarawak, dan Batak di Sumatera. Menurut pendapat Asma Haji Omar, sebelum perpindahan penduduk dari Asia berlaku Kepulauan Melayu atau Nusantara. Ini telah adanya penghuni yang kemudian dinamai sebagai penduduk asli. Ada ahli sejarah yang mengatakan bahwa mereka tinggal di Semenanjung Tanah Melayu ini, dikenal sebagai orang Negrito. Orang Negrito ini diperkirakan telah ada sejak tahun 8000 sebelum Masehi. Mereka tinggal di dalam gua dan mata pencarian mereka memburu binatang. Alat pemburuan mereka dibuat dari batu dan zaman ini disebut sebagai zaman batu pertengahan. Di Kedah sebagai contoh, pada tahun 5000 sebelum Masehi, pada zaman Paleolit dan Mesolit telah didiami oleh orang-orang Austronesia yang menurunkan orang Negrito, Sakai, Semai, dan sebagainya. Yang ketiga itu ada Melayu Proto. Asal yang kedua ialah Melayu Proto, berdasarkan pendapat yang mengatakan bahwa orang Melayu ini berasal dari Asia Tengah. Perpindahan tersebut diperkirakan pada tahun 2500 sebelum Masehi. Mereka ini kemudian dinamai sebagai Melayu Proto. Peradaban orang Melayu Proto ini sedikit lebih maju dibanding orang Negrito. Orang Melayu Proto telah pandai membuat alat bercocok tanam, membuat barang pecah belah, dan alat perhiasan. Kehidupan mereka berpindah-pindah. Zaman mereka ini dinamai dengan zaman Neolitik atau zaman batu baru. Terdapat satu lagi persamaan antara Melayu Proto, di mana dikenal sebagai Melayu Negosidek, di mana kebanyakan terdapat di sebuah
pulau yang dikenal sebagai Pinang. Melayu Negosidik ini mahir dalam bidang lautan, tetapi tidak pandai berenang. Selanjutnya itu ada Melayu Dutro. Kumpulan ketiga dikenal sebagai Melayu Dutro. Perpindahan penduduk yang kedua dari Asia yang dikatakan dari daerah Yunan diperkirakan berlaku pada tahun 1500 sebelum Masehi. Mereka dinamai Melayu Dutro dan telah mempunyai peradaban yang lebih maju dibanding Melayu Proto. Melayu Dutro telah mengenal kebudayaan logam. Mereka telah menggunakan alat perburuan dan pertanian yang terbuat dari besi. Zaman mereka ini dinamai dengan zaman logam. Mereka hidup di tepi pantai dan menyebar hampir di seluruh kepulauan Melayu ini. Kedatangan orang Melayu Dutro ini dengan sendirinya telah mengakibatkan perpindahan orang Melayu Proto ke pedalaman sesuai dengan cara hidup mereka yang berpindah-pindah. Berlainan dengan Melayu Proto, Melayu Dutro ini hidup secara berkelompok dan tinggal menetap di suatu tempat. Mereka yang tinggal di tepi pantai hidup sebagai nelayan, dan sebagian lagi mendirikan kampung di hampiran sungai dan lembah yang subur. Hidup mereka sebagai petani dan memburu binatang. Orang Melayu Dutro ini telah pandai bermasyarakat. Mereka biasanya memilih seorang ketua yang tugasnya sebagai ketua pemerintahan dan sekaligus ketua agama. Agama yang mereka anuti ialah animisme. Keturunannya orang Melayu di Malaysia dikatakan lebih bijak dan mahir daripada Melayu Proto, bijak dalam bidang astronomi, pelayaran, dan bercocok tanam. Banyak daripada Melayu Proto menduduki kawasan pantai dan lembah di Asia Tenggara. Orang ini, kumpulan pertama dan kedua, dikenal sebagai Austronesia. Bahasa-bahasa terdapat di Sumatera sekarang berpuncak daripada bahasa Austronesia ini. Baik, sekian penjelasan saya terhadap sejarah masyarakat Melayu di Indonesia. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.